aphansi nangkarju. Dak council aphan nangkarju. Neli kopai keme, halaso neli CEM, amat council apharman neli si kedo. Lasi nelitum thandunlo, neli detlo, Mizoram asor, Meghalaya asor, chelangte si thandunlo, je netum ke nangtum aron ateng pulo tangte, dak ke netum ke picking puthe. Athe netum hako ko pen kachesengtang a-committee do. Rong amei do, laso rong amei abangke netum lar un-e. Kelar un-e adim abangke netum arong amen chelar un-e. Athe netum Karbi Anglong ke rong asar ke dam un-e. Election pen lake kevang kali, lake a-family pensi kevang. Lasi arong amen ta Kro arong pute Kro arong verlo, Teron arong pute Teron arong verlo. Lasi kadokave election pulo tangte, aningkanvang si, ningkan pho pen batai isi si arong amen kechelar nangpo ke, netum ke thekthelo. An chetonte apot, dak ke nangpidun longlelo. Laso apotsi itum traditional a-system aphan nangkridak na pu kaphere apotsi panchayat a-system ke dak netum along kevan nangne pulo. Hala kipudun apotsi, Sixth Schedule area an ithevek kipudun apotsi, Article 243M abang haplo. To ante panchayat aron ke, thoi panchayat ke, inglong along ke, a-system prekdak apot, hadak abang ke palut nangnelo. Seta nangpudaklo. Nangtum amena system ante system ano. Nangtum amena system, system an thekthe tik ke, netum tangka nangpede. Nangpuphitlo. Nangpuphit amatsi, atovar aveongsi, to menmen to ningkan pho baha. Labangso tangka sap sap sup sup seta nangpeleji aphan. Rong chingthur tangka nangpeleji aphan. Ningkan pho baha. To, chirling chirnon pho amatsi, ASDC arni abangke, itum abang Constituency Development Committee. Constituency Development Committee pu seng. Ningkan pho klemlo, jutkoklo, 2011, 2001 aningkan, atangka chingtonrok, tangka nanglele. Ako puthulelo, nangtum amena a-system klem serangnon. Seta klemkledet apotsi, ako Khorsing Ingti arni, akimi semat thulo VDC. An pini pen, ha Khorsing Ingti semat kan, a-VDC, pini anta lasi suribom. Halabangso system alongsi, itum a-party tin ta, election lo pulo tangte, attraction isi kethenei nai ke VDC chairman. Lasi VDC chairman si kechithi, itum chiburi se ilo. An constituency isi pen, irong apharman abang nangpele. Constituency isi pen irong apharman abang nangpele. An itum kadokave Karbi Anglong rong 26 do. Nagaland rong 111 do. Mizoram rong 800 do. Itum hala Nongpoh along, itum chitebok he, Meghalaya Nongpoh along, Ri Bhoi district pulo, Ri Bhoi district along rong 600 sose bang asemar. An itum ke emethang asemar avedet apot, nangpipe pin ta apat chiruji apot, a-system system armeti ke nangtum aphan ke nangpipe kedetpo. Seta Assam government asor pulo netum ta ining ring no-ong lang ke. Ining ring no-ong lang ke. Apotsi Netum panchayat aphan kelongdun apoisa nangthak chompo pu. Aningkanvang ta lasi alangtum panchayat along kedo kelongdun apoisa. Finance Commission. Dak abang ke, non ke batai throk lo, Six Finance, State Finance Commission lo. Ha Delhi abang ke 15 Finance Commission lo. Non la commission batai tin ta kelongdun apoisa si, macher su rong ko ra throk aphan nangthak chom. Lasi nangtum record lang non. La non record te lo EM ke adu tame. Hala Deputy Director Office along PNRD, ECC, kene, between crore and 25 crore. Ong muchot, aningkan pulotangte, 20, 21 crore nanglepo. Ba, ahut pen 10 crore nanglepo, ahut pen 16 crore, ahut pen 13 crore nanglepo. Lake rong ko ra thong apharman lo. Apotsi rong rong pen lakh phoket, lakh phoket hisap. Halaso labangso atangka abang lake 26 VDC apharman lo. Lasi Congress atum ke halaso arni pen, mane, abin koklo. Di laso council, lahai poisa abang council alongsi nangle hum nangji. Netum si ning hang aling khoros lo nangji. Rong ke lele det nangji. Non labangso system abang ke Assam government ason nangselam piji pute nangselam pi un-e. Athe constitution along article 243M para 4. Paragraph 4 along toklo, A abang toklo, a system ave pusita Meghalaya, Nagaland, Mizoram abang ke nangtum nangmethang state government dokok apot, state assembly dokok apot. Nangtum state assembly pen koson ma kacheparai a system alongsi nanglopo. Apot latum along ta pranglo. 94, 95 pensi latum chesomar detlo. Kedamtang ningkan, kualo ningkan, 1993 pen, pini anke kualo, ningkan ingkoi. Ha? 31 years. 31 years ke bang poisa longbomlo. Ba system. Ani